Bhogoban Buddho hoide attohottya hi diye? Mohapap. Te bhikkhuyo boron attohottya. Age Bollapara jukko bhikkhu gabur sagol thigenot gotat siboran bani nei najjede. Bohu bochchor. Se bhikkhuyo goron attohottya, dayogo goron. Kiya goron attohottya? Siyo pappan te dukko pap, dukko pebo, onutap guribo, duge hele gotte duk muron ai bala. Ei je attohottya mohapap. Ei attohottya tumi no guriba, attohotyattun ubai mui sangotte. Ponchoskondhor moddhe ei je jonmo mrittu or ami, ami jonmo or muri, jonmo or muri. Ei je udoy biyoyan judi se thai, attabo ene dhongso oi, te ene norokkan no thai, te ene suk oi. Je ponchoskondhanot tumi udoy biyoy bhabona guri, udoy biyoy se thele attabo naj oi, duk, norokkan no thai, dugo no pai, suk kene iya nirban protyokko guri pare. Iya udoy biyoy, udoy biloy da kora bidorshon. Ponchoskondhot je ami jonmo oi ar muri, ta jonmo oye dhongso oi jebo. Iyen je se thai attodristi dhongso obo, norokkan no thebo, te ar attohottya gotto noi. Ei tara je attohottya gojjon, ta udoy biyoyan judi sede thak, udoy sedele udoy gyan, biyoy sedele biyoy gyan. Udoy biyoy gyan ole ta duk no pai, ta suk. Ete ponchoskondhor moddhe ei je manuj, ponchoskondhor moddhe mile morot manuj than. Ponchoskondhor moddhe manuccho than, mile motte than. Te ponchoskondho sot duk, pap, mukto nei. Ei sot gyane aji sedele ami jonmo or muri, te ponchoskondhot judi manuccho no thai, mui mile mui morot guri no thai, suk aji. Te ponchoskondhot manuccho thele duk par, mile motte thele duk par. Te duk pele te hi guribe? Te pap gora guribe. Ponchoskondhot manuccho loi mile motte jokhon duk par, mukto oi no pari, te ubai nei, te pap gora guribe. Jemon ei ju Suborna sibe ekko mile, gabur mile, te hoide mui nang nalum, gun ode. Bujile? Mui se hoda hong, mile dukko hoda. Te ta beye bodik guri diyon. Jamei no loi. Toi ta mai thik guri diye, jamei no loi. Te no loi hine tare behiyo lamei jon gorottun. Ma bo, bappo nei, ma bo age, ma bo yo pelesi. Te ta bocche hoide mui gabur mile age ottun. Bujo? Te ar ubai nei, te ecche eju. Te mane hotte bhante mui hudu den. Hi gotte diye? Ei tui bo no diya, te neng no loi. Te ekkune more behiyo no lagadon ar, ha? Ma boyo no lagar. Mui hudu den. Hi hotte? Thebar jaga nei ar tar. Ma boyo no lagai, behiyo no lagai, bojeyo. Te hotte mui hudu them. Ei je tomar duk. Kiya? Mui hi gurim? Mui hudu them? Mui hudu them? Ini Buddho mote no hobar hoide. Bujhai? Mui hi gurim? Eta duk par. Mui hudu them? Eta duk par. Mui hudu them? Eta duk par. Ei je ogyan. Ponchoskondhot hi hotte? Mui hi gurim? Mui hudu them? Mui hudu them? Hi gurim seno duk, hudu jem seno duk, hudu them seno duk, siyan no hobar hoide Buddho. Sugor, orthat jem, them, hi gurim, ei sobdobo no hobar hoide. Tahole udukkiya mui gyane silunge. Mui hi gurim? Mile motte manuccho hotte. Prottek hone no hoi hona. Mui hi gurim? Tahole nirban gurim. Mui hudu jem? Mui nirban jem. Mui hudu them? Mui nirbanot themboi, eta sukti. Tahole them, mui nirbanot themboi, hudu jem? Nirban jem. Hi gurim? Nirban gurim. Ei jen sukti. Judi hoi, mui hudu jem, mui hi gurim? Miley motte, morottoi hotte mui mok lomboi. Hi gurim? Mok lomboi. Mileboi hotte nek lomboi. Ei je duk par. Mok lom, nek lom, ei duk par. Te nek mok oine hudu jebong? Hi Dinela jebonggoi, na Dhaka jebonggoi, na India jebong, ekkan nw gorone. Nek mokko olak. Bana nek mogo sung nei. Bana nek mok ole, nek mok ole sung, nek mok ole hi lagette? Jaga. Ar lagette ghor. Hi nek mok ole hi jot pai thei pariye tui? Ile badere, neng mokko ola, Buddho hotte bula. Hi lagette ekkan ghor, ekkan lagette jaga. Ar ghor hot tulibo, poriye jagat hi ghor tuli paribo? Ei jaga no lage, tahole neng mokore hi lagette jaga. Te sot ghor, te sot neng mok thana. Judi jaga nei, ghor nei, te hotte ba hoide neng mok. I pode gade hi jot paide paribo? Paribo na ha? Ei je kulo lama jaibo. Tattun jagao nei, mok liye de, ghoro nei. Poriye jagat ekkan peye ghor tulle goi sigon guri. Te siyot jini je thamokkoi no jai siyot. Thamokkoi hoide mucche poriye jaga, ar ikko ta dabe jo jottun jaga hudu jebo. To jaga nijo jaga do, mui jot dijo. Sen jagan to kidi poriye jaga dabe dija. Ei, te mo aju ecche than ekko. Thamokkoi no jai dibo. Te ui sujon di. Te ole bade maplang mui no jem gor. Kiya? Mui baba gorot agong, baba, ta babe habor subor, khana dana bekkani tule der. Tenga buji. Mui judi jang, baba yo dijon oi na sekke, moa pakka purim boi. To ujore judi lame diyon, dabe diyon, sekke dujon na puribo. Thamokkoi hi hotte? Ei, te pije lami gele ba je dijon oi kichu, sekke moa bijot noi. Hoide mui no dim gor. Te mama hoide no dim, thamokkoi ai. Bhante no dim. Te ude do nijiya. Te hon, ta no jaibar mui do hamakkai hoi dibar dun noi. No gele, tor motto laj gele ba oye. Ghor tuli to ekka sigon ghor, thamokkoi jon no jai. Mo sabe, i ki hotte mo? Thamokkoi ide je poriye jaga, ghorano sigon. Te siyot mui hoide no jai. Baba ghorot mui paga ghor, dole agon, habor subor, ei bhat pani, hon obab nei. Baba, mui judi jang, sekke bayo dijon oi, se moha bijot mui ki hotte na? Sekke moha bijot mui hade no jai. Ei tare hotte todo motto dukko oye. Mo te no jar hiya? Gorib tui, tare hotte. Sotala di tulli. Hona. Ekjon judi jaga do, air condition, gari diya, tenga do 30 koti, gom gom habor subor, sekke hulule sulon da thamokkoi, te ek lottiya. Than ekkoi pholong no de oi diye. Agiya. E baba ghorot no de gulun na. E sa, sekke baba ghorot tuluni. Than ekko ghorot tulun. E kiya? Sa milegun soben. Te nego ghorot no jadon, puri. Milegun soben. So kiba utte mok. Sa, kironne duk mok, sa te bujo de. Hona? Sa, e lagere bano ni. He? Tahole dega jatte, neng mogola. Bana neng mok ki tui the paribi? No paribi. Ki lagette? Ghor. Se ghor tulle hi lagette? Te poriye jagat ki ghor tuli paribi? Te nijottun, tottun jaga nei. Hona? Ghor nei. Se onoma hudu diba je neng mok tumi? Ki ile badare ki jotta je paribi a? Mojjur se bade paribi ni morte. Ile badare te no paribi a. Te tahole manuj to tumi neng mok uyo, ki lagette? Ghor. Jaga. E ghor hudu peba? E jaga hudu peba? Toma dukko jang, bujo? Hadakkari iye udine bol iye alamot dilung. Neng moge je ume goran dei. Tara tara di neng moge hadakkari. Ei, igun judi sobo jatto hudu ha. Sot adi bengi ar. Ei ye mui iyan doi jani deyonge, mokkan ebade pap, ebade duk, ei sikkun honge so, moglo ba. Hadakkari olode, hadi mui kelang ra. Hona. Nei dugore dugore one hona nei. Te thagur gune honge, thagur gune habor bele bo hitte elo. Igun hadakkari no atton e manuj hona. Ki, ki? Ar te je moglo je hadakkari gole di ajut. Mui bujonge ai. Bono mane ki bujode? Ei, tara no atton hona. Ei jere degode jere hana degode mui degode hadakkari sibe juri agonde. Ar hodo dugi agon ho. Aro thik patti bodole aro hadakkari no ba. Se tumi ki guriba se tumi? Ei je Buddho te ini no guribe bujo. Ekhon sok hi hobo ar mogore buje no patton. E mok buje no parile mojo ejon. Tara mokkun mui buje dena. Ei Kuloramor jibo ai. Te hi oye, than ekkore lami. Bujo? Than ekkore lami je idi ecche. More laje hoi no pare, ei judisarore hoye. Ore mui laje hoi no parim. Mui bele ta mokko bujei dim. Lami diya gorot. Accha, ki hocche mok bujei no pare? He? Bujo na? Te Khudiram ene hoyongoi, te aro bej tulli. Te ebar jeyong, asole tumi hol bajo. Ene laja hotte hor mui. Bujo? Ne mo ai dela. Te hudu debo, tane koi kode mui hudu dim. Sebar jaga ole tham koi lame dine gorot. Bujo? Ekhon so, te kono dole agon. Te ami ei je lajja noi ni. Muge lame dede gorot tumi. Kiya? Tattun kichu nei, goro nei hona. Jaga nei, hale muge jom bairi hor. Tattun goro nei hona. Tattun jagao nei. Sa, ki duk. Mok lole hi lage? Gor, jaga. Duk noi ni, hadak hadik ko. Tumi agode hi hona? Hadak hadik. Sibiya sibi, thela theli, uro uri, mara mari. One hona. O, tumi agode mokko hi ode, hadak hadik, sibiya sibi, one hona, thela theli, uro uri, mara mari, te one no se, no, khara dubot, khara somai ba uri agode hona. Ador ni tumi kena marichu, ador ne no ador hona. E heliyo ilungo, manjo ilungo, e sidu bela jaga loi hala hali baji unde hodon de, e sidu bolona, ini bekkani bolona dui. Mokko jana bolona hidi dui. Buja? Ei je dui. Te mui bobo no long. Mui khela khela sung noi. Tahole bolonagan sen dui age, nek lonagan sen dui age. Ei je sekke mile raja ji, dhoni manjo ji, tara nek no lo. Sube, te tumi mok lobagoi, nek lobagoi, puo hode basa jacche uo. Ye bohut mile honde, bhante puo loi jukper. Te hajoli gotte puo nei di. Netta mokkoi hotte mui bhante puo loi jukka hotte hor. Hajoli gotte hidi, puo nei, ude gotte puo ude bhante jukka hotte, mo aki. De, obajjo, iskulot no jan hor. Ei, puo ude jukka hotte de. Netta mokkoi jukka hotte gilun. Hajoli duk patte, te har hi duk pan, sotte te puone duk pan, ude duk patte. Kiya? Deng, iskulo no jar. To siniyo duk noi, e tumi je bojeba, puo bak sara chobu, sigun obak deng. To sini duk noi ni? Tahole bujatte bolonagan sini duk, Buddho hoye buja. Manuj baron, ei je Buddho hotte boloi manuj barile hada kadi on, ei je tui hada kadi on. Age Changma, mui do, mui sigon lokke dekkonge, agor Changma jone hobar oi. Hui bo dekko, daga dagi bile no suni, se khala gela. Eyo dekko, baja bacche ne agor Changma de. Ukkune dekkonge je sale sale baja bacche ho. Age Changma jone ta, daga dagi bile no suni hona. Sekke jaga helang helangi. Te sedin hi age? Ei ye Changmare heliye hotte, mot heba, jugor hoba, najibiya. Sedin nei ar hona. Haje tumi ekko sil palo, punyo goro, bujoni? Ei somosto iya onasokto goro. Ei deganor moddhe udoy boi sedao. Ponchoskondhor moddhe udoy boi sedai, te jonmo mrittu nirod golle suk obo, te sorgot jei paribo. Tui ponchoskondhor ami jonmo ol, ei hunde ekko skondhor jonmo oiyo. Te jonmo oinei, igun ekdin no thebak noi, muriba. Ei manuj sisir bindu dokke. Sisir bindu jemon nahi, prate khera ugure no dege ni. Te dibujje ole sigun hudu lagon ni. Ei manuj igun hi sisir bindu dokke, one hona. Muri gele hi diye? Egani. Jotokkon porjonto ei deho thai, ei deher sahajje ek oporore ami dega sakkat pei. Deher sahajje hi diye? Bonobhante deho bole Bonobhante degor. Toma deho age bole toma de. Lokki Rani deho jotokkon ei Lokki Rani dekku. Lokki Rani dehogan jokkon nei, tare dega pam ni ar? Are ei manujo bana Lokki Rani noi, bana Suborna noi. Iguno muribak, ha? Babi song, Onurubo hanette ta mokko, ta bonno muri. Te muribo ne no Onurubo? Teyo muribo. Lokki Rani mojje. E Dibbo Rani, Hokki Rani, igun hi thebak? Lokki Rani bap, teyo muribo. Lokki Ranir ma, teyo muribo. Igun hi thebak no thebak na? Bekkun muribo. Age hanibo. Moron poder jatri bekkun hona. Bekkun hi moron poder jatri. Te hara hodokkone mrittu hoja hoja thik nei. Ei je hotte mrittu uggo daroga. Daroga jemon asami hoja hole je baje noi. Je baje noi na. Ei mrittu darogai tomare hare ekka hoda, ei Lokki Rani re mrittu darogai hoda ecche de. Tare gesta gori de, jiye gori de. Ei je mrittu darogai ho. Hare hodokkone hoda age, jare hoda eje hona. Ja puribe no hona. Tui din, jebele aro more ek sapta dibo somoy. Na, na, nibo goi de. Aje tumi babi so, ami iyot agi, mrittu darogai hona. Hodokkone hoda age thik nei. Te bele buro gabur sedo noi. Siyo manujo nibo hona. Siyo manujo nibo, buro manujo nibo. Somoy ele nibo. Ar tumi hotte te buro, ile muribo. Jebele te gabur, siyan no hoyo bujo. Gabur hi muri no pare de? He? Siyo manuj muri pare no pare? Udu buro oye muribo emon hoda noi. Jogola buro tuna gabur ekkebare. Ani, mrittuttun do buro gabur sigon nei. Samne jare pai tare je mrittu, mrittu nitto tomare gras gore. E moron rupi sorpo hoide. Mrittu ukko sorpo. Mrittu sorpo hi diye? Ami je gile te ai. He? Lokki Rani gili felli. Subornare hi diye gili felli. Tomare gili felli no hobo. Ei mrittu sorpo gilliye ses. E kaje ami sotorko, ami pap ham no guribong, punyo ham guribong, Ponchosil palibong, uttom bhabe sulibong, karone onyai no guribong. Bujile? Ei dale Lokki Rani de hi ande na pap gojje, ede duk pai. Idu ekka hane, idu hi hi no lajebo. No lajele, ei ke gorbe bujo? Tumi lajeba bujo? Pabore lajebong go. Pabe ijjot pede. Pabore dorebong. Pabe sasti de hona. Pabe dukko de. Pabore lajebong. Pabore dorebong. Pabore ginebong. E pap tek golle suk oi bujo? E kaje khobor, moron sriti bhabona gojje, moron songga. Ecche agi kelliyo muri pari, hojjiyo muri pari, bicche nei. He? Mile agon, gaburo muri pare, bojniyo muri pare, mile adin de. Bana bele pajje tebo ne, bojniyo muri pare, bojniyo no morone mile o. Age ho tumi, ete attohotte gojje, duk peye attohotte guribe. Te Buddho attohotte no guribe hoide, bujo? Attohotte moha pap hoye. Motola, attohotte hi de? Moha pap. Attohotte no, keno? Lube duk peye, ogyane duk peye, hingsane te attohotte gojje. Tare te attohotte gojje, hingse. Bujo? Tale oborode no pare attohotte guri, Lokki Rani duk de gabur lokkun mare. E gabur lokkun mari no pare, tare hotte gojje de. Hona? Tare de bore bajje. Bujo? Te ekhon mojje, te ma, bap, bei, bon agon, igun do sino ure. Te je Suborna muri gel. Te judi hoide mor bon agon, ma agon, bap agon, bei agon, igun bele kene morongor, siyan bap te no motto. Ei ma bap bei bon no sangar, mui murim bikke. Te pede ge, tomare, ar tumi je hana dal. Te yo ha, bujo? Te tahole bujo, te igun bekkun muribe, igun bekkun pele jeba. Moge pele jebo ne gore ho? Nege pele jebo mogore. Pue pele jak ma bore. Ma be pele jak puore. E tahole igun agode igun pora pai, duk pai, pele ja. E jitte Bonobhante te edok guri agede bujo. Nek mogole jide atte pora jedi, pele jaji, duk pabi oi. Oi atte mogol olo. Ta mokko gom, hoda dai. Judi tin dine muri gel, te pora dino gel, te tare hette lulu. Loni ailo hona, pora bilung, pora di gel, pele gel. No olo do pora na do. Ei, nek lo adun, nekko bari gom, bari gom hona. 15 dine se, sene, bujo? Oi hi, tale pora di gel, pele gel, duk di gel, o. Te se kejje loyo, ei, jemon bumi gel. Tane ekko muri hotte, kejje loyo hotte. Hiya lulu, te more pele gel, te more pora di gel. Te kejje loyo, dukko batte gel. Te ekan sa, te more hoide, neng no lomar. Pora oye de, te gagarat sagori gore, te ak dine ki nek hoichi. Ma ibe ki, oye mo jami. Ar tui no lobe, ki lobe? Loyonge karon age hor. Hoda hole bodnam goron. Huno hunye uri gele bodnam goron. Office-o idu kamot gole se hoda hole sini bodnam goron. E bodnamo dore, kolongo dore loyonge. Tahole ebar kono bodnam nei. Hi diye? O, tahole mile gyan ek londe bodnamo dore, Kolongo dore. Te neng no ole hi goronde? Bodnam. Kolongo. Tahole neng mok ole jodi hono bodnam nei, hono kolongo nei. Te ono ma jodi ikko morot oi jai, bodnam guri keno? Kolongo guri obo? Hobak. Ar jodi neng mok ole hobak no hobak. Tahole hono bodnam nei. Ei bodnamo dore ho, kolongo dore. E neng mok uo pore de. Hona? E bodnam kolongo hona pai? Jemon Maharaj Jibuni, Buddhore bodnam tangei jeyegoi. Maharaj Jibuni hidi? Kolongo tangei jeyegoi de. Te Buddho hoide hi? Hoi mar konyagun, joga lagadi utti. Hi hoide Buddho? Jattun lub nei, ingse nei, ogyan nei, niskolonko, niskolonko Buddho, se bodnam kolongo tangei jeyegoi patta noi hor. Maharaj Jibuni hi hotte? Ei patta noi. Jagoi sori jagoi. Ei ekkoi jogaro sotte ta besi, ontorjan. Sundor debo honya. Te ta abara hobe, ba ami no paiyongor. Hi hodon de? Are, are, nirbodh balika. Joto ta abe hi hotte? Tumi hi patta akku? Nokkoi ki pattor gujile hi no? Pattoran ki hoi ki hi pare? E tumi nogo dokke Bhogoban Buddho hoide. Pattor dokke nirbodh balika ho tumi. Patta na tumi. Bujo? Te no parile te dide. Soinyo somajje akromon gora. Ha? Ta jibon do baje di. Te no, te hene ki biji di. Ta jibon do tumi patta noi. Mui jang. Te jene je ki biji di holloi. Siddhartho ati ate chorere moto holloi di. Chuchur hotte. তাহার সুন্দরী গোপাকে নিশি যোগে চড়িয়া এসেছে। নির্লজ্জ কাপুরুষ। Ha, Buddhore hi hotte? সামান্য মানব পারিবে না যাহা, আছি আছি এখানে তুমি কঠোর সাধনা। যাও সিদ্ধার্থ, এখন গৃহে ফিরে যাও সশক্তে আমার। Eto boro khora hoda. Hi hotte? Ekhon tui gorot ja, tui goba idu jagoi, gobare logoi. Sosokke amar ortho hi? Mor sogo samne jagoi tui. Are e thakur loi sene bolo thakur. Te Buddhore hi hotte? যা এখন গৃহে ফিরে যাও সশক্তে আমার। Bujho? Te do no ja phiri. Ei bhondo toposbi. Hi hotte? No ude no jar hine ai. Ei bhondo toposbi tole ekhon mui juddho guri akromon gurim tore. Ki? Noi Siddhartho sunyo bhumondol, noi mar sunyo dhoratal. Protigga gullo de. Hi hotte? Noi Siddhartho sunyo bhumondol, noi mar sunyo dhoratal. Ta bor juddho oi. Te hotte Siddharther শরীর, হ্যাঁ, একদিন আমি নৈরঞ্জন নদী তীরে খণ্ড খণ্ড করিয়া ভাসাইয়া দিব। Dor gore ei jala thaure bolo phalonde bujo? Kiya? Siyan hole kiya bolo, thaure bolo phalonde noi? Buddhore hi hotte? সিদ্ধার্থের শরীর একদিন আমি, হ্যাঁ, নৈরঞ্জন নদী তীরে খণ্ড খণ্ড করিয়া ভাসাইয়া দিব। To ei dole bakkene thauri. Honno honno guri bajei der. Oi marore dore nirban dine patto no. Ei jale nirban gele dugottun sahos. Biro puribo. Dorile no paribe tui. Buddhore hoiye noni, ostro ostro ta ji bajei di. Ta soinyo bajei di. Te pije jokhon juddho olo, jokhon Kanti Moitri bole joy gollo, ei mar hene porasto oye. Ta coturdike prithibi eki je pani di, sidi, pani sidi di bekkan somudro. Coturdike somudro degatte mare, bujo? He hotte, "E ki, e ki?" Porbot sodristo torongo, mare hi hotte na? He, ta soinyogun ole jokkho rokkho bhut pret, ta soinyogun. Jokkho rokkho bhut pret. এই, আমি হয়তো যেদিকে পারবো পলে যাচ্ছি, তুমি যেদিকে পারো সেদিকে পলে যাও। Ta soinyogun hotte, coturdike dega jai porbot sodristo torongo, tui bole jatte. Ei je dubi jebak koi, bujoni? যেদিকে পারে সেদিকে তুমি কি পলাও, আমিও পলে যাচ্ছি। Te hene mara ja. Ta ettu are hi? Ara sagot baji uthi ai hoi. Hona. Ta soinyogun bekkun de jiyon noi. Te ta jibo, "A baba, hi pani hor?" Ta jibo na hi hole? Hei, oi je Siddhartho, raja bo Siddhartho, tomare no pailung hor. Mo ettoyo arelung. Tar nala giri ettoyo areye. Ara jagot puri age, age. Oi ta jiyen, "A baba, hi pani ho?" "Hei no baju gor, a tui amare hotte no baju, tui do no baju." Ei, te maro jaji uno joi, maro joi. Te jokhon nirban su olo, suye age. Te Siddhartho degette, Siddhartho dekilo, manusor bhitore kotoguni sotru biddoman. Ei sotrugun agon boliya dibaratri manjor santi nei. Ei sotrugun joy gojjong, ekhon mor ki suk? Buddho hi hotte? Manusor bhitore ho, hudukko sotru agon hotte, igune bad di di pujotta tumi ba. Hudukko sotru hi diye? E sotru hotte tumi dinere dekhi diye, santi nei, na? Ei mar sotru ekka akromon guri, iya, Subornare, ei Lokki Raniye, ei bodh gojje de. Buja? Ei jaga bujat, ekhon bodh gojje iye guri, ekhon ei mare bodh guri fele. Te mar hi? Mar ide pap loge raja, ho. Pabi manjor raja te. Mar hi? Te hotte tumi nirban no jeyo, dugottun mukto no oyo, punyo ham no gojjo, gyan lab no gojjo, tumi dol bano, pap goro, milere hotte jaloi bai jeyo, jaloi bai pagol oi, milere hoje hona, pagol oi jaloi bai, abar tumi je dol bano, amili, BNP, satto urijo, sandi beni, igun dol bani beni, tumi maramari goro, ini bekkani maro chokranto, ja, ini ki? Ei je ei mare, ei somosto indi hojja baje der, pap gore, ei tumi muriba mari de pabi manjor raja. Te mare hotte kakeo mukto debo na. Mare hi oye hona? Sob arrest goro. Greftar guri hotte. Mare hile greftar goro jano? Suno. Rag, ei te greftar gojje. Hingsa, ei greftar gojje. Ogyan, ei je tomare rag no gojje bujo. Rag golle ide mare hi guribo de? Arrest guribo tomare. Ei rage Lokki Rani mojje de bujo. Rag hingsa gojje, mare gene arrest guribo de. Kar tore mukto no guri. Sob greftar guri. Ei siye marore tumi joy gora puribo. Khoma, moitri dara marore joy guri dibo. Khoma guribo ho. Biswo prani moitri kamona guribo. Bhogoban Buddho ostro sostro betito ekmatro khanti moitri dara marore joy guri dibo. Marore joy guri, te nirban suk guri. Mar bora attiyo, tattun tinno ji agon. Trishna, aroti, rag. Igun de maro jaji. Trishna, aroti, rag. Ei tinno ole maro jaji. Ar soinyo samonto, ohajjo agon tattun soinyo samonto. Ei jigun bade te nirban jate bana gore. Te mare hoide tumi pap goro, ei mar boi pap gore, ei tumi ei naggi motton, bikke motton, haba habi guri motton, ei jigun obo tumi, ei te Mogolore tumi ijjot jar, ei Lokki Rani bap, Lokki Rani bap ijjot jar, ei Mogolore moge hide ijjot pele dibo, ei nege ijjot pele dibo, puo je ijjot pele dibo, one hona, ei te je har jut, ei tomar jut, tumi te Mogol oyo, Mogolona duj age, Negolona duj age. Ei seni duk por, maramari gor, hul bajor, sere sere mogo happon. Nego sekke no one, betturi ikko di kunde, ikko mile than ekko happene hurollo. Betturi, mui jeyong sidu, milebo ecche. Mo idu bole duj sigar gora. Manuj bej ni laje no pare ni otto. Hoide bade ekko mile ecche de nek happe bele de hurollo. Duj sigar gora. Mo oborad gojje te, sen do no obo yo. Kete happe, je gora manujottun. Mot khai bele jor gore ta mokkoi. Than ekkoi mot khai. Te ta mokkole jor gore. E sen sojjo guri mari redot. Hurun loi sidiye. Ba, nadin dikke bele milebo. Buja, bodoi ei Lokki Rani ma bo dokke obo. Ei rani bujo de. Redot hurun loi, ba, mot khai ba, pede. Ta pubo bele than biye jiyeni, ta pubo. Het, noi, tore habi. Ta hore hi hoye? Tore habi. Ekhon saben tumi. Moge nek haber hona. Tahole ene je te bare nege moge. Te no bare noi, ne, than ekku haber. Ta mokku haber. Sini ki pabe noi gotte ni. Ei tumi punyo goro. Nege moge pap no gojjo. E punyo golle haba habi guribi. He? Ekhon sober ki duk, mogo duk, nego duk, e pap no gojjo bujo? Sil palo, prani hotte no gojjo, sur no gojjo, bebijil no gojjo, mija hoda no hoiyo, mon no hoiyo, Tarare onyai no gojjo, uttom bes olo, to suk obo. Jodi ei pap gojje duk obo, te jugora hon, mot khan. Te mile je sele bole mot khan. Bohut manje hujje de. Te mon noi barong, mile une mot khan. Te moju siye goron di. Noi pakkon. Te join di boin di jaiye bole mot khan. Iyo, ora jiye bole mot khedo. Idu ine bole no angar hon. Sade jiye hono de. Mot kheda, ora jiye bole mot khedo. Te join di jaiye dak bole mot. Idu ine no an diya. Ijer kam kunye ni ho. To mot kheda kunye noi. Te pap no gojje, bujo? Pabore bole babore no sare. Sama hi unde pha. Pap golle sasti pai ho, punyo golle puroskar pai. Paper sasti ho, punyer puroskar. Bujhani? Pap golle thugibong ho, punyo golle jidibong. Ei pap no gojjo bujo, punyo goro. Punyo golle jidibong ho, pap golle thugibong. Thogede hamani no gojjo bujo. Ei ye mana guri jotte bekkune thogede ham no gojjo. Thogede ham golle duk peba. Ei ye tumi ei ye uan goro nana mot kor. Jidide ham goro, kene ami jidibong guro, punyo dara joyjukto oba. Punyo golle gide, pap golle thugiba. Bujo? Ei jala tumi ekkan duk por, ji morer, mong morer, neng morer, duk noi jini, ye bola made suk oye tar, kichu no morer. Mui thaur yonge baba kare karone no olung. Changmai bohut mui dekkong, giri thakke. Ji bojede je duk pan. Pudo bande duk pan, ekka mara mari hul boda odi goron, ji bojede de. Se duk noi jini. Pudo bande je duk pan, puo bande. Mui ba dekkong ei niji. Ji bojede hona. Duk pan de ekbare. Pudo bande je duk pan. E age senge tira bohut deri hoda. Buri gado indi. Te ekko nek rodom age. Ta jibo. Ta babe no de. Ta babe ne bicche bemar oye. Are, ji yo hi bicche? Ho, te loi no pari na. Hi gorette? Bicche bemar oye. Sade, se enne ki? Mizoramot bele. Ta jibo bele go, dungwa lollo. Dungo sigun sandal loi ni. Te ta babe hode ho ta to dungo bo loi jatte noi. Ta jibo to dungo bole hor. Ta babe hode dungo loi jatte noi. Te ta jibo hode bole tui more mana kiya goro? Tui lobare nai ho. Te ta babe madi no gore. Tui more dungo lobar no diyo. Tui lobare nahi? Se mile nye se ke thoji hole ki? Tui no jiyot. Ar tui bolo jamei lobar kiya no jiyot? Tui lobare nahi? Ei, tui ki guribe de? Madi no maribe aro. Ta ekhon ji hi so. Jamei loi no paribe bole ki hole ta babore? Tui agatte bulis ni. Motto lojjar hono, one hona. Ko lojjar bisoy ni one hoi. Te ji ar iye gore, mui dugolong gore tor iye dok. Hi hotte hona? Osok jibo ikko indulor loi. Te mana gore. Mui indulom tor iye dok. Ta babore hoji. Mui indulom boi tor iye dok. Ai, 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 ai. Ita duro ni, ebbe khane oso, ikko guri ji hona. Doctor sigeye. Lodo ma de indu, te boru ora dido ma. Te boru nolo. Te lo yedi ki? Indu. Ita, ute no hane. Seno duro ni. Duk age, mogo duk, tiyo duk, oi, ha, mogo duk, nego duk, poyo duk, jiyo duk, pudoyo duk, jijameyo duk, nadino duk, hudu duk age ar duk ar. Agani duk, agani, agani hona. Adami, adami duk. Ei, iya se, iya Bangale Changmai baji. Nege muge goma uni, nege muge baji de. Ore hona. Bangale Changmai hotte bola. Nege muge goma uni. Babe ude goma uni. Beye bone goma uni. A huan obo ore ho. Nege muge sung nei. Lajo nei, pajo nei, hutu nei. Laje jana hudu tumi kina. Hona. Ekhon tumi je protteke lajo. Hona. Buja? Tumi lajo tumi. Tumi pabore laje ongo. Pabore dole bong. Pabore gine bong. Tomar suk ok. Buja? Tomar mongol ok. Eta aguda agude. Ini sujulo mara deo. Manuj goribo bole jonmo oi, hodak ki? Otiter purbo jonmor pap thele, Manuj goru bogule jonmo oi. Te goru bogule ole tenga poijai, habor subore bade paniye obab onoton oi. Otitor jodi punyo thai, manuj koti koti tagar malik on, tabor tenga poija habor subore e somosto obab onoton ani no thai. Tahole mone ragiba, ami je bortomane je duk pei habor subor jaga jominor obab, nischoi purbo jonme ami pap gojjei, sei papor phole ami goribo bole jonmo oyei, ei jale amar obab onoton. Bortomane jodi ami jodi punyo no guri, sil no palei, bobissot jodi kene ami siyal, kukur, poju pokki lagoi, sekke aro iye hi duk, aro bej duk pebongoi. Haje jara nahi gyan thai, sroddha thai, tara pap pani no guribagai. Pap pani golle manuj odhopate jai, dhongso oi jai, unnoti noi. Tui punyoni golle manuj udo diye uthi. Ei jale tomare holung, Changmaunore mui hor, ei sastrot agede, nari nirjaton, nari bod, nari ottachar, je jattoi, je jatir moddhe nari nirjaton, nari bod, nari ottachar jara guriba, se jat dhongso obo ebong odhopate jebo goi. Ei je mui mana gori degongotte protteke tumi nari nirjaton no gojjo, nari bod, nari ottachar ini Buddho hoye, narire sadinota dibar hoye, narire hi diye? Sadinota dibar. Te tara margo lab guri paron. Bujila? Te je jattot nari nirjaton, nari bod, nari ottachar guribo, se jat hi diye? Dhongso obo, hona? Odhopate jebo goi. Taje tumi protteke tumi Ponchosil paleba, prani hottya no guriba, sur no gojjo, bebisari no gojjo, mije hoda no hoiyo, pijun bakko, poros bakko, somprolop bakko no gojjo, mod, ganja, abing, jua khela, ei no hoiyo. Ei Ponchosil palele jibon unnoti obo, dhonoban obo, motte duk no obo, suge nidra, suge soyon, mohaporon sorgo suk lab guriba. Ponchosil palinei ai gyani byokti, tinan suk magiba. Ponchosil palinei ai tinan suk magiba. Ekta hocche prosongsa, arekta hocche sompotti, arekta hocche mohaporon sorgo suk lab. Gyani byoktiye tinan suk magon, bujo? Sil palinei hoye magon de tinan suk. Ekkan prosongsa, sompotti, arekkan hocche moronor por sorgo suk lab. Karon oi noi, sompottiyo lage, sompotti no thele hi loi suk guriba? Tar por prosongsa, tar por aro hi? Moronor por sorgo suk lab. Haje Ponchosil tumi paleba, karone onnai no guriba, uttom bhabe dhormo achoron guriba. Dhormo golle hi hona? Uttom bhabe guriba. Ebong onnai no guriba, hono prani hingse no guriba, hono prani dil, danda, ostro, sostro tumi nikkep no guriba. E somosto prottek prani jodi onukompa guri doya prodorshon gore, tahole ihokalo suk, porokalo suk. Haje tumi obohela no gojjo, bujo? Obohela no gojjo. Punyo ham gotte obohela gorana usit noi. Ecche gurim, kelle gurim, poddu gurim, no thakke, bujo? Changma ola olik no guriba ai. Olik golle na duk guri age je bujo. Ecche gurim, kelle gurim, poddu gurim, sot sot guri pelo. Karon mrittu ekko homole eje thik nei. Moron no se pua, buro, gabur sedo noi. Dudo hoiyo muribo, gabur manujo muribo, buro manujo muribo. Mrittu ele hona? Buroyo muribo, gaburo muribo, siyo manujo muribo. Har hodokkon mrittu eje thik nei, ei prostut o. Tumi jokhon moron pother jatri ho, mrittu pother sombol thaka chai. Tumi moron pother jatri, tomar sombol mane punyo ham goro, ei sil palo, ei mrittu pother tomar je sombol, ei somosto ini thele te moron kale tumi bhoy no guriba. Bujo? Suge muri jebo. Jodi pap goro, dussil, ei somosto tumi sani ole moron kale tumi duk peba. Moronor por hissu nei ar. Ei haje punyo ham golle porokale suk dibo. Tumi obohela no gojjo, ei milegune iya ogyan no oiyo. Poro miliya, poriya miliya, poriya morot, ini lub no gojjo. Poro sompotti, poriya jinis, ini lub golle manuj odhopate jai. Ha, poriya miliya, poriya morot, poriya sompotti, ini jodi lub golle odhopate jebagoi. Ei jara Bangladeshot tumi sur no gojjo, joto sur guriba toto gorib oi, joto suri guriba hana, Todo guri bai je Bangla chan guri piye bujo, sur bole. Sur no golle dhoni oi, ho. Sur no golle hi diye? Tumi sur no gojjo. Jokhon sur no guriba tumi dhoni oba. Tumi sur no gojjo je bujo, prani hotta no guriba, sur no guriba, bebisari no guriba, mija hoda no hoiyo, mod, ganja habing no hoiyo. Harore onyai no guriba, tomar suk ok, ihogal porogal suk ole tomar jibon sugomoy obo.